Oke, halo YouTube. Jadi hari ini saya mau bikin ini ya. Mau bikin printer yang terbuat dari kayu ya. Bahan dasarnya kayu. Tapi slidernya mah biasa pakai ini apa? Aluminium profile 20x20. Terus pokoknya kita minimalkan bahan yang harus beli. Jadi kita bikin semuanya pakai 3D printer kayak gitu. Jadi bahan-bahan yang buat roda-rodanya tuh kalau harus beli kan biayanya juga lumayan. Saya bikin dari bahan PLA yang dari printer yang udah saya pernah bikin kayak gitu. Sebenarnya saya ini mau dijual juga di printer. Mau jual nanti berapa harganya nanti di akhir video saya kasih tahu ya. Saya kasih tahu saya habis berapa, terus saya jualnya juga berapa. Kalau ada yang minat bisa langsung WA ke saya atau langsung datang ke rumah. Bisa dicari alamat rumahnya di Google SS 3D Print Studio dan Arduino Project. Oke, daripada lama-lama mending langsung kita bikin ya. Oke, lanjut.
Oke, jadi pemasangan Y udah jadi. Tinggal pergeseran X-nya terus sama Z-nya. Ini dari Z udah saya pasang, tadi saya ngeprint dulu ini. Udah saya coba, ternyata muat. Ini juga bikin sendiri tadi di di blender tempat bikin 3D apa kayak SketchUp gitulah pokoknya. Nah, ini saya bikin sendiri buat dudukan nanti. Ini nih besi. Ini juga tadi saya ngeprint, bukan tadi sih, dari kemarin saya ngeprint 2. Ini buat di ujung sana 1, ujung sini 1 kayak gini. Nah, posisinya kayak gini, Z-nya kayak gini. 2 ya, sama di sana 1. Oke, lanjut ke pemasangan ya. Ini semua part-partnya saya ngeprint, saya skip printer 3D printer yang saya buat, saya skip karena lumayan lama, satunya itu bisa makan waktu 3-4 jam kayak gitu ya. Oke, lanjut ke pemasangannya. Oke, Z-nya udah terpasang ya. Jadi Z-nya kayak gini. Nah, atas bawah, maju mundur, tinggal kiri kanan. Oke, atas bawahnya udah ya, atas bawahnya udah. Sip.
Ini setelah jadi ya, setelah jadi kayak gini. Ini proses percobaan ya, proses testing gitu. Ininya bikin, pokoknya semua yang ada di sini nggak ada yang beli ya, sampai ini nih, sampai nah ini yang putihnya ini bikin semua. Ini lagi proses testing dan alhamdulillah lancar gitu. Lagi coba ngeprint ini perkabelannya. Nanti finishingnya ininya mau saya tutup, kiri kanan mau saya tutup, biar di sini tuh tempat kelistrikannya, Arduino, terus RAM 1.4, power supply-nya juga, pokoknya semuanya mau di pinggir ini, jadi rapih semua kayak gitu ya. Nanti setelah ditutup kita lihat hasil kerjanya kayak gimana. Oke, setelah perakitan semuanya jadi, extruder sudah terpasang. Saya skip karena cukup ribet sama lama juga ya. Ini box buat kelistrikannya. Jadi Arduino terus RAM 1.4-nya pada disimpan di sini. Saya kunci karena berbahaya juga, soalnya di dalamnya ada power supply ya. Kayak gini lah penampakannya. Ini power supply komputer ya. Power supply komputer saya bongkar biar muat. Terus kipasnya banyak, ada blower buat ke pendingin si ramsnya. Ini buat pendingin semuanya. Ini juga. Terus ini pokoknya banyak angin lah, banyak sirkulasinya. Oke. Ini kelistrikan saya kunci biar aman, jadi nggak bisa dibuka sembarangan ya, karena ini berbahaya, soalnya bahan-bahan yang nyetrum-nyetrumnya di sini, makanya saya kunci ya. Terus ya pokoknya penampakannya kayak gini. Ini udah ready print ya. Saya mau coba nanti bisa dilihat hasil cetakannya kayak gimana. Oke, siap. Oke, jadi hasilnya kayak gini ya. Nah, ini hasil mana nggak fokus Nah, ini hasil printer. Kita cabut ya. Nah, hasilnya kayak gini. Ini kenapa kayak gini, karena sengaja saya cepetin biar ngeprintnya juga cepet. Kan ada settingannya biar lebih lembut garis-garisnya. Ini segini udah lumayan sih. Lebih dari cukup lah, lebih dari bagus kalau segini mah. Oke. Aduh, coplok. Segini udah cukup lah. Oke, jadi hasilnya kayak gini. Printernya kayak gitu. Jadi pembuatan printer berbahan dasar kayu udah cukup ya. Pembuatan printer berbahan dasar kayu dan cukup murah lah ya. Oke, jika ada yang berminat bisa langsung dihubungi. Terus kebetulan ini saya jual juga ya.
3 juta 3 juta langsung kontak saya, ada dapat WA-nya, atau bisa langsung ke rumah, nanti saya kirim-kirim ya. Cukup 3 juta lah. Cukup 3 juta, printernya udah bagus, hasilnya udah bagus, terus kerjanya juga maksimal. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.